Lah lu gak ngeliatin nih juragan gua lagi ada hajat. Pakai mic. Main tabu-tabu bae lu. Woi, pakai mic. Iya. Woi, Eh, siap, siap. Lu ada apa nih rame-rame kemari? Oh, rame-rame kemari ada apaan? Iya. Rumah Belanda, pagar kawat yang besi. Abang dari mana mau kemana? Nanti di kampung kudu permisi. Oh, jadi saya kalau dari mana-mana nyampe di tempat kudu permisi. Kudu permisi, Bang. Bang, dari Cirebon kemari aja saya nyebrangin berapa kali jembatan, udah pasti saya punya persiapan. Udah punya persiapan. Udah pasti punya persiapan, Bang, makan sekuteng di kampung keramat, buah delima dicampur roti. Saya datang nama rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Oh begitu, Bang. Udah pasti, Bang. Bang ke kampung keramat jangan lupa beli korma, makan tape di Bolari. Hormat abang udah saya terima, lantaran apa abang nyampe kemari? Abang nanya lantaran apa saya nyampe kemari? Iya. Udah pasti, Bang, asalnya mana dandannya kayak bulu-bulu kecamatan gua udah pasti punya keperluan nyampe mari. Oh, keperluannya apa? Udah pasti punya keperluan, kalau bukan kerabat puan kagak mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Lantas, Kalau bukan lantaran anak perawan kagak mungkin ini rombongan nyampe mari. Rombongan apa nyampe kemari? Rombongan odong-odong. Rombongan odong-odong balik. Kagak bisa balik, Bang, bang, kita suruh balik pulang lagi apa jangan ini? Hah? Terusin ya? Bang, terusin tadi, Bang. Bang, Bang Edi. Bang Edi. Bang Edi. Ceweknya Botika. Iya. Ngasih. Eh, Bang, lu tadi nyebutin siapa namanya? Botika. Empotika. Iya. Empotika di sini banyak, Bang. Ya, sekampung apa? Tukang genset namanya Empotika. Ujek. Lu nyari siapa di sini? Botikanya anak sama, Bang. Oh, Botika anaknya Pak Willy, mantan gua. Oh, balik, udah ada lakinya. Set. Lu jangan asal nyebut lu. Ngeker aja lagi. Gua yang punya balik. Oh, jadi lu yang punya? Kagak bisa begitu, Bang, kata Bang Edi bilang barusan cukup kuburan Cina, kuburan Islam Bang Edi yang ngajiin. Biar kata anak hadroh pada mati bekalan tanah rumah ini Bang Edi bakal jadiin. Bakal jadiin dia. Bakal jadiin, Bang. Bakal dijadiin. Udah pasti. Abang bersikeras. Bersikeras masuk, Bang. Eh, Bang, burung duri terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Kalau emang abang kemarin lantaran perawan, emang di kampungan abang kagak dicakap. Set, kurang ajar buat kalau ngomong dari Cirebon kita kemarin dikatain di kampung kita kagak ada perawan yang cakep, Bang. Kan kurang ajar ya. Lah, Bang, asal abang tahu burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan saya bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran Bang Edi yang mau Potika cintanya udah nyangkut di hati. Udah nyangkut di hati. Udah pasti. Potika udah ada lakinya, mendingan lo pada balik. Empengan ini, Bang, baru kata ada lakinya, Bang. Ada siapa saya gusur terus. Jadi abang bersikeras. Bersikeras masuk mari sebab Bang Edi udah punya persiapan, abang lihat di belakang. Ibarat kata pepatah topeng pakai peniti, penitinya gue ganti. Biar kata Bang Edi habis ini seperti asal Potika senang di dalam hati. Eh, Bang, mangga busuk di pinggir empang, pohon tebu banyak seratnya. Oh, gitu. Perkara masuk soal gampang, tapi abang penuhin dulu syarat-syaratnya. Jadi kalau mau masuk ke dalam, kalau mau ketemu sama Pak Edi, kudu ada syaratnya. Kudu ada syaratnya, Bang. Belajar lagi aja. Bang, saya takut, Bang, kalau begini, mendingan saya begini. Iya. Kalau abang bilang ada syaratnya, Bang, supir gua sih namanya Usin, siang-siang dia jalanin. Perkara syarat tolong abang sebutin nih, hari abang minta pendopo Cirebon Bang Edi bawain. Wow, ini Kuat gua boleh. Kuda lumping dari Tangerang, kedipin mata sambil mencari menantu, lu pasang kuping biar terang. Ada pintu punya palang pintu. Oh, nyampe sini punya palang pintu kudu berantem. Kudu berantem. Bang, kalau dari Cirebon nyampe kemari udah pasti saya punya persiapan. Kalau gitu. Abang bilang tahu kali Semanan banyak batu jalannya licin, berapa banyak abang punya jagoan nih hari saya hadepin. Oh, abang hadapin. Udah pasti. Oh, begitu. Eh bilang, Mas Al mana Mas Al? Mas Al. Mana Mas Al? Al. Ayo dong. Kenapa lagi? Tuh kan, jadi galau. Ayo Mas Al, daripada kalau udah pilih Mas Al berkaya dulu. Ayo lawan gua. Ya ini. Yo, lawan. Ah, nggak mau ah. Ayo, Bang. Nggak mau, nggak suka gue. Lawannya masa sama orang enak, dia mah lawannya orang. Lah, emang? Lawannya muka mulut semua. Jangan. Pegangin. Mana lawan gua? Nggak, saya nggak mau tetap. Emang apa? Nah, dia mah enak lah. Dapat 100.000, saya mau 25. Jangan bongkar di sini setan. Ntar gua tambahin lagi lu. Tambahin, kalau tambahin saya masuk. 15.000. Nggak jadi. Udah, gua Udah saya buat apa tolong. Buat beli kota 23, lumayan. Salim, salim, salim. Ketawa tambahin. Itu biaya dia. Buset nih. Siapa lawan gua? Gua lawan lu. Lu jagoan janjinya. Iya, lu kagak kenal emang siapa gua? Eh, Bang Edi dari Cirebon, Bang. Terbagi ya. Lawan gua. Lu kagak kenal siapa gua? Gua nggak kenal lu siapa. Lu berarti nggak pernah nonton TV. Punya TV tolol. Gak pernah baca koran. Baca gua bisa. Gak pernah ke musola. Lah emang ada orang mati. Gua temennya Billy Prima. Biar ibri. R R Gua temennya Billy Prima. R. Masa gua boleh ngambil no? Lu orang kaya masalah di ginian tuh. Lah boleh nemu aja banyak lagu lu. Siapa temen siapa lu? Temennya Billy Prima. Gak ada artis namanya Belly Prima. Temennya Jaka Suara. Jaka Suara, gua kenal Rhoma Irama itu. Ada lagi itu. Mana gua pengen denger? Gigi lu kayak pete. Wah, basic. Basic. Iya. Gua kasih pantun buat lu jelek. Jelek aja lu. Mas Ali katain jelek. Bang, jalan-jalan ke Cilincing, Bang. Jalannya jauh ke perapatan. Lu nggak ada, lu nggak tahu siapa yang lu hadepin, Bang. Itu siapa? Nih gua 5 tahun di dalam hutan. Oh, nangkep macan. Tersesat. Goblok bang. Kalau begitu jalan-jalan ke kali kanal lihat mujair pada mabok. Lah mau ngapain lihat mujair pada mabok? Tahu lu jangan tahu kenal. Iya, emang Kalau apa? main kagak pernah cebok. Wah, kok gua nggak ada air. Wah, ini ngelawan ini dia. Lu mau ngapain emang lu ke dalam? Gua mau masukin Bang Edi di bangku pelaminan. Bangkunya gua patah-patahin, Bang. Gua karpet. Karpet tuh gua gulung. Dan gua diupin. Ubin gua bongkar. Gua masuk ke dalam kamar. Gua ngikut, Bang. Ngapain? Main TikTok ya. Gimana kalau TikTok? Iya. Gua satu masih berkeras berarti. Kebekas masuk ke dalam. Gua nggak kenal lu siapa, lu kenalin dulu diri lu. Dalamnya rawa. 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 Bang, lu tahu selangkangan wawa? Ayo. Pasti lu tahu kali samanan. Apalagi itu? Lu mau tahu yang namanya Jawa? Mana? Sedikit gua punya permainan. Ini dia serem. What? Gini lah ngapain toh? Gua suka-suka gua Nggak ada jurusnya. Lu mau lihat jurus gua? Ya. Sini lu dekat deketan. Aduh, pukul aduh, depan lu gua pukulin lu. Ah, ya. Lu, ayo baru berjalan doang, udah lupa. Emang goblok, lupa. Makanya kagak latihan, lu gua kagak Iya, dia mau lupa mulu, Bang. Dia ngambilnya ke bawah, harusnya ke atas. Main sebelah sini, main. Kamu lu tak? Mana ini dia? Lo jagoan lu punya ilmu gila. Lah, gua. Wah, udah saya habisin aja Bang kalau kayak begini Bang dah. Gua mau minjem batu. Emang kayak kudu pakai golok. Lah, lawan gua mah emang tegang-tegang. Megang lu. Jangan lo jelek. Dia kata gua kecil lu gedean, gua gedean pecah parah lu. Ayam pala empuk. Kenapa? Lu temen lu banyak, ngapain lu semua megang cewek cakep? Biarin aja. Itu kalau tadi lu bilang kan dasar kepala batrek. Ini buat kamu. Siapa? Lawan gua. Gua dengan golok gua. Lawan gua. Ambilnya bawah, jangan perut lagi aja. Bang saya kesel. Kena lagi ya. Gak mau mati lagi tuh orang. Betul gua kejadian. Ah, sakit, sakit. Gua lawannya gede banget. Iya. Lo, Iya, Bang. Habis. Anak gua. tinggal. Udah. Nih, lu lihat tuh. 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 Nih. Bawahan dientet, belakang kena gituan. Nih. Udah saya kalah kaki saya juga nggak apa-apa, Bang. Kena batu coran orang. Aduh, batu coran dihajar. Kalau ini mah kagak bohong, ini sakit betulan. Kagak ini mah. Ada. Udah saya sudah sini aja ya. Iya, nih. Jatah lu terakhir di sini. Pulang balik. Kagak bisa, masih ada satu lagi, Bang. Bang. Lu udah 2 kali kalah. 2 kali kalah. Masih aja belum bersikeras. Bang, ibarat punan itu baru daun, Bang. Apa pengen lihat buahnya? Mana? Nih buahnya Bang saya turunin. Mana? Tuh, Lu mau berkelahi? Berkelahi. Jalan, lawan jalan. Lawan itu turun air. Kecil banget. Oh, cuy itu. Batu, batu. Batu nggak ada BPJS setan. Belum, nggak belum, nggak belum. Iya, Bang. Pelan-pelan tuh, batu mulu tuh. Batu kunyuk. Kalau lu mainnya cakep, ntar gua gimana? Harus ganti. Awas, awas, mana jagoan lu lagi? Awas, mana? Doang gede. Sini aja bang, adem. Iya. Oh, gua kata apa? Biar gua guru begini, ge. Iya bang, percaya bang. Lah iya mana lagi jagoan lu? Masih ada bang jagoan saya. Mana? Main lu. Ini mah bocah SMP lu bawa kemari. Eh bang, Biar sepataran. teman gua udah dua orang lu jatuhin. Ini juragan gua pengen masuk. Lu jangan pakai halang-halangin. Eh bang, bintang sawan-awan anda hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan anda hadapin satu persatu. Eh bang, siang petang sama tengah hari bang, paling enak nyeduh kopi. Ya, gua tahu. Gini hari yang bisa kayak cari bang, kalau terpaksa paling pantang aja buat tarik. Gua tarik. Nih, go, go, go. Ini beri Bagaimana bang? Iya bang, saya akuin dari saya kalah bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Bapak Ibu hadirin sekalian, sebelumnya mohon maaf kami dari para ketua KAPI bukan mau main jago-jagoan, bukan mau main pinter-pinteran. Karena ini budaya, ibarat kata pepatah, buaya binatang melata mencari makan di pagi hari. Ada budaya kudu kita jaga, kalau bukan kita siapa lagi? Gimana bang? Belum masuk? Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga gue ini tolong petikin. Bangga bukan sembarang.